dir sa. Fam Apero, travay laba ti lazourne. Fam, anou dir sa. Fam Apero, lame lor latet dan dilo. Fam, anou dir sa. Fam Apero, travay laba ti lazourne. Fam, anou dir sa. Fam Apero, lere dan dilo. Misie Sinik dan grann kaz, li pret katiolo misie Sovaz, li pret katiolo misie Sovaz, pou al sov lavi nou bann fam. Sov mwa mo mari, sov mwa mo noye. Oh. Misie Sinik dan grann kaz, li pret katiolo misie Sovaz, li pret katiolo misie Sovaz, pou al sov lavi nou bann fam. Me gran vandredi sin. Fam Apero, travay laba ti lazourne. Me gran vandredi sin. Fam Apero, lame lor latet dan dilo. Me gran vandredi sin. Fam Apero, travay laba ti lazourne. Me gran vandredi sin. Fam Apero, lere dan dilo. Et voilà, ankor enn ti koupir du côté Facebook. Monsieur la radio, il n'y a pas de coupure, mes amis. Nou ale, enn sel ale. Fam Apero, travay laba ti lazourne. Fam Apero, lame lor latet dan dilo. Fam Apero, travay laba ti lazourne. Ah, bonsoir à toi, Stéphane Diol. Salut, bonsoir et bienvenue à travers les ondes. Nou sote, nou sote, nou al koule. Et re-bienvenue à Rita Labiche Robinson. À Vorsa Poultry, bienvenue à toi. Pa koule, pa koule, ti zozo. Pa koule, pa koule, ti zozo. Oh, ti zozo ble, inn pran delo dan labas nor. Vandredi sin. Fam Apero, travay laba ti lazourne. Vandredi sin. Fam Apero, lame lor latet dan dilo. Vandredi sin. Fam Apero, travay laba ti lazourne. Vandredi sin. Fam Apero, lere dan dilo. Vandredi sin. Sov mwa mo mari, sov mwa mo noye. Vandredi sin. Sov mwa mo mari, sov mwa mo noye. Vandredi sin. Sov mwa mo mari, sov mwa mo noye. Vandredi sin. Sov mwa mo mari, sov mwa mo noye. Vandredi sin. Et voilà, bien sûr, nou finn ekout deux grands du côté de Seychelles, Jean-Marc Volcy et mademoiselle Létourdi. Et voilà, c'est le www.radiomaurice.com. Pour Simi, c'est Mama, bienvenue à toi. Et aussi à Pixidas et les 3M sur le www.radiomaurice.com, enn sel pep, enn sel radio, enn mo dan mo linz, zot kot zot ete. Tranble pa per, mouye napa tronpe. Ha, ha. Et voilà, eski zot inn pare pou nou log sa? Wi, nou pare. Enn ti rezonnman tanbour pou zot. Ale, sakouye, bouze, balanse avek tanbour. Si zot kontan tanbour, avoye laflam, nou bril tanbour. Ale, avoye laflam, avoye laflam. Avoye laflam. Farinn ti bizin sega, nou gran fami ki ti kite. Nou bizin napa les sa tonbe. Fer rapel kan rezonn sa la promo la. Tanbour rezone laba, me sa li dan mo disan. Anflame tanbour, anflame tanbour. Rezonnman tanbour, mo pa pou bliye. Farinn ti bizin sega, nou gran fami ki ti kite. Nou bizin napa les sa tonbe. Fer rapel kan rezonn sa la promo la. Sega, mo pe tande li dan mo disan, mo napa pou bliye batman kontretan. Sa rezonnman ki ti fer lapousier mari leve dan letan. Si to pe asize, tanbour rezone, trankil li degaze. To bizin leve, kan sa rezonnman deroule, to lekor anvi bouse. Mo ankor rapel dan letan lontan, kan papa ti aste enn tanbour. Ti li poz anba. Mo pran tanbour la, mo bat li, get mwa li etone. Dan mo rezone laba, me sa li dan mo disan. Depi mo lanfans sa mo ladan. Rezonnman tanbour mo pa pou bliye. Sa ritim bezwe sega, nou gran fami ki ti kite. Nou bizin na pa les sa tonbe. Fer rapel kan rezwenn sa la promo la. Premie fwa mo ti vinn lor enn lot nide. Apre mo revinn lor enn lot size. Se ladan mem ki to ti rekonet mo lavwa. Tanbour la, tanbour la. Tanbour la rezone, to presipite. Ler mo pas mo lavwa, to bizin bouze. To lekol defoule pou istre dekale. Un salut et bienvenue à Anourach Rissol. Salut à toi, Anourach. Tanbour rezone laba, me sa li dan mo disan. Depi mo lanfans sa mo ladan. Rezonnman tanbour mo pa pou bliye. Sa ritim bezwe sega, nou gran fami ki ti kite. Nou bizin na pa les sa tonbe. Fer rapel kan rezwenn sa la promo la. Tanbour rezone laba, me sa li dan mo disan. Depi mo lanfans sa mo ladan. Rezonnman tanbour mo pa pou bliye. Sa ritim bezwe sega, nou gran fami ki ti kite. Nou bizin na pa les sa tonbe. Fer rapel kan rezwenn sa la promo la. Tanbour rezone laba, me sa li dan mo disan. Depi mo lanfans sa mo ladan. Rezonnman tanbour mo pa pou bliye. Sa ritim bezwe sega, nou gran fami ki ti kite. Nou bizin na pa les sa tonbe. Fer rapel kan rezwenn sa la promo la. Et voilà, c'était bien sûr le groupe, zot konn li très bien, le groupe, il s'appelle Nasty Black, sur le www.radiomaurice.com. Salut à Reneth Do, salut à toi, Lucette Tayama, du côté de Béziers, en France, je pense. JM Loulou, salut à toi et bienvenue. À Marie-Michel, re-bienvenue aussi, une re-bienvenue à Ben Frappier, du côté de Curepipe, à l'île Maurice. Et bien sûr, toute la famille Chic Adam, et aussi une bienvenue à Marie-Michel. Se kot zot, se mwa, se zot, se nou. Sur le www.radiomaurice.com. Enn sel pep, enn sel radio, mo la, zot la, nou tou la. Et bien sûr, zot isi, zot pou sakouye ce soir. Un salut à Davy Redoy, salut du côté de Paris, bienvenue à toi. Alors là, nou repran li koumsa, on y va. Me bouz to body, zoli mami, bouz to body la. Eski zot finn pare pou bouze sa body la? Eski zot finn pare pou bouze sa body la? Fer mwa plezir, zoli mami, bouze, bouze to body la. Me bouz to body, zoli mami, bouze to body la. Fer mwa plezir, zoli mami, bouze, bouze to body la. Dan tou zes ki mo abite, to bizin danse lamizik dorizinn morisien. Enn kabare mo ti invite, mo amenn lezami. Nou'nn rantre, me pou fer nou plezir. Mo lans enn misil, mo get agos, mo trouv enn mami. So kadans fer mwa gagn bigotman. Pa perdi letan pou mo leve, mo le rant dan ladans. Mo linvitasion pa manke, la mo lev mami. Mo dir li mami, vini nou danse. Un salut, bienvenue à Rose des Îles, Kajoul Sénil, MU, salut à toi, Kajoul. To lavi, to la pena swa, zoli mami, to pa pe kapav tini. Me bouz to body, zoli mami, bouze to body la. Fer mwa plezir, zoli mami, bouze, bouze to body la. Me bouz to body, zoli mami, bouze to body la. Fer mwa plezir, zoli mami, bouze, bouze to body la. Me bouz to body, zoli mami, bouze to body la. Fer mwa plezir, zoli mami, bouze, bouze to body la. Me bouz to body, zoli mami, bouze to body la. Fer mwa plezir, zoli mami, bouze, bouze to body la. Festin ki mo invite, sa bouze to body la. Me bouz to body, zoli mami, bouze to body la. Fer mwa plezir, zoli mami, bouze, bouze to body la. Me bouz to body, zoli mami, bouze to body la. Fer mwa plezir, zoli mami, bouze, bouze to body la. Me bouz to body, zoli mami, bouze to body la. Fer mwa plezir, zoli mami, bouze, bouze to body la. Me bouz to body, zoli mami, bouze to body la. Fer mwa plezir, zoli mami, bouze, bouze to body la. Me bouz to body, zoli mami, bouze to body la. Fer mwa plezir, zoli mami. E vwala, le www.radiomaurice.com, enn sel pep, enn sel radio. Mo pe al di kote de Southampton, si mo pa tronpe. Alor, mersi, super émission. Can you play a nice song for my aunt Josiane and my uncle George Albert de Forest Side, Mauritius, who are proud grandparents of a sweet baby boy, Luc Albert, born yesterday in Southampton. Et voilà, congratulations to them. Alor donk, enn sali a Josiane e tonton Georges Albert, di kote de Forest Side. Alor, zot finn vinn granper, granmer. Alor, zot tre fier de sa. Felisitasion a zot, de la part de Colette Ledoiska. Alors, salut Colette, on va essayer de faire ça pour eux. On y va. Et salut à Sadiou Bourtem et Frédéric Hay et bien sûr Francis de Drave. Pa parey seki pou nou. Kamarad renyone, nou ena resanblans, me kan zot dans maloya, ena enn diferans. Mo belser so nesans dan Madagaskar, li dir ki Et voilà, un petit coucou à Cindy, Cindy qui est dans kitchen. Salut à toi Cindy, qui est dans kitchen. Kamarad. Un salut et bienvenue à Lucette Tayama. Ena enn diferans. Mo belser so nesans dan Madagaskar, li dir ki zot folklor pa parey seki pou nou. Kamarad renyone, nou ena resanblans, me kan zot dans maloya, ena enn diferans. Morisien, nou seki pou nou. Et mo sware Cindy pe kwi enn bon briani, enn bon briani chez Cindy ce soir. Je suis invité. Un salut à Dorothy Memory, de l'Allemagne. À Ludovic Cotelet, salut à toi Ludovic. Ena ki finn ne dan lezil Maldiv, ena ki apel Komorien, e lezot dan Losean Indien. Mo dalon Seselwa dir ki nou pli pros, me moutia kote sega, napa resanblans. Ena ki finn ne dan lezil Maldiv, ena ki apel Komorien. Un salut, un coucou à Kishan, du côté de France, de la part de Moon Arjun. Salut à toi Kishan, bienvenue à travers les ondes. Et aussi un salut à Isop Vali, du côté de France. Rosie Rabot, bienvenue à toi. Nashi Faro, bienvenue à toi. Dan pou nou ena maravann. Ena triyang, ena ravann. Leve ti boutey, balanse sega. Leve ti boutey, balanse sega, sega. Leve ti boutey, balanse sega. Sega, sega. La lemond pe melanz diferan folklor. Lagres finn zwenn Tonkin avek so bouzouki. Un salut à Stéphane, à Raoul. Lagitar angle. Ah, du côté de la Bretagne, Saint-Malo. Amerikin, sitar ar kontreba. Et aussi un salut à Nathalie Luciu. Salut à toi, Nathalie. La lemond pe melanz diferan folklor. Un salut, chef de France, Bertie Lascar. Bienvenue à toi. Lagitar angle finn fini mixe, indien, amerikin, sitar ar kontrebas. Morisien, nou seki pou nou. Sega, sega. Kadans ande, ande lerin. Sega, sega. Kabane nou lekor ater. Sega, sega. Al anba lor zenou bouze. Sega, sega. Ala Zamaik ena bann souder ki finn res touzour ge, samem finn kre reggae. Nou dimoun desi Losean Indien, admir seki lezot fer, me prefer seki pou nou. Ala Zamaik ena bann souder ki finn res touzour ge, samem ki'nn kre reggae. Nou dimoun desi Losean Indien, admir seki lezot fer, me prefer seki pou nou. Morisien, nou seki pou nou. Sega, sega. Kadans ande, ande lerin. Sega. Ale, kot so bann ti leker la, kot so bann ti pous la, kot so bann laflam la, kot zot? Sega, sega. Al anba lor zenou bouze. Sega, sega. Relev dan bout lipie bouze. Sega, sega. Ki donn nou pli lagam isi. Sega, sega. Dan pou nou ena maravann. Sega, sega. Ena triyang, ena ravann. Sega, sega. Morisien, nou seki pou nou. Sega, sega. Kadans ande, ande lerin. Et voilà, la prochaine chanson, ce sera une dédicace. On va tout directement à Presley. Presley, le mari de Annick Saint-Paul. Alors, salut à toi, Presley, et ses trois enfants. Donc, voilà, un petit salut, un petit coucou de la part de Annick Saint-Paul à son mari, Presley et ses trois enfants. Alors, nou pez sa ti bouton la, nou zwe sa pou zot. On y va. Et Gisèle Blanche, kari ouit, ki kari zot pe manze ce soir, kari ouit la? Ha, ha. Li ti le ki mo grat so ledo. Kanal dan bwat, mo pa pou manze. Li ti le ki mo grat so ledo. Nou mo pa pou fer sa, mo pa pou tou sa. Li ti le ki mo grat so ledo. Kanal dan bwat, mo pa pou manze. Li ti le ki mo grat so ledo. Nou mo pa pou fer sa, mo pa pou tou sa. Mo ti dan kwin sime, pe asize reflesi lavi. Koze. Enn loto arete, dir mwa misie enn ransegnman. Nou mo pa ti Un salut à Marie-Marlène Le Temps. Bienvenue à toi. Li ti anvi ki mo montre li vre bougoum dan simitier. Li ti le ki mo grat so ledo. Kanal dan bwat, mo pa pou manze. Li ti le ki mo grat so ledo. Nou mo pa pou fer sa, mo pa pou tou sa. Li ti le ki mo grat so ledo. Kanal dan bwat, mo pa pou manze. Li ti le ki mo grat so ledo. Nou mo pa pou fer sa, mo pa pou tou sa. Tou le samdi tanto, fode get Cassandra fer karnaval. Li met so soutien-gorz, ape fer defile lor sime. Mwa, mwa enn sel garson, mo mem eritie lafami. Cassandra napa le konpran, li ti le ki mo vinn so mari. Li ti le ki mo grat so ledo. Kanal dan bwat, mo pa pou manze. Li ti le ki mo grat so ledo. Nou mo pa pou fer sa, mo pa pou tou sa. Li ti le ki mo grat so ledo. Kanal dan bwat, mo pa pou manze. Li ti le ki mo grat so ledo. Nou mo pa pou fer sa, mo pa pou tou sa. Un bonsoir, Achou Acha. Salut à toi et bienvenue sur le www.radiomaurice.com. Achou Acha. Vinn met nou teni de plas. Cassandra lor bor baraz. Me get mwa enn gete laras. Li ti anvi dan plas mo fam, li ti le ki mwa amenn li laplas. Li ti le ki mo kraz so ledo. Sa lot dan bwat mo pa pou manze. Li ti le ki mo kraz so ledo. Non, mo pa pou fer sa, mo pa pou tous sa. Li ti le ki mo kraz so ledo. Sa lot dan bwat mo pa pou manze. Li ti le ki mo kraz so ledo. Non, mo pa pou fer sa, mo pa pou tous sa. Li ti le ki mo kraz so ledo. Kanot dan bwat mo pa pou manze. Li ti le ki mo kraz so ledo. Non, mo pa pou fer sa, mo pa pou tous sa. Li ti le ki mo kraz so ledo. Kanot dan bwat mo pa pou manze. Li ti le ki mo kraz so ledo. Non, mo pa pou fer sa, mo pa pou tous sa. Li ti le ki mo kraz so ledo. Kanot dan bwat mo pa pou manze. Li ti le ki mo kraz so ledo. Non, mo pa pou fer sa, mo pa pou tous sa. Li ti le ki mo kraz so ledo. Kanot dan bwat mo pa pou manze. Li ti le ki mo kraz so ledo. Non, mo pa pou fer sa, mo pa pou tous sa. Li ti le ki mo kraz so ledo. Kanot dan bwat mo pa pou manze. Li ti le ki mo kraz so ledo. Non, mo pa pou fer sa, mo pa pou tous sa. Li ti le ki mo kraz so ledo. Kanot dan bwat mo pa pou manze. Li ti le ki mo kraz so ledo. Non, mo pa pou fer sa, mo pa pou tous sa. Li ti le ki mo kraz so ledo. E bien sir, li ti le mo grat so ledo, me li'nn grate. Se Koz Zot Se Mwa, se le www.radiomaurice.com. E bien sir, lemision zot konn tre bien. Se Koz Zot, nou dir tranble pa per, mouye napa tranpe. Allez, sakouillez-vous, je sakouille, tu sakouilles, il sakouille, nous sakouillons, vous sakouillez, nou pa sakouyon la, nou malin. Nou Morisien. Un salut à Marie-Jo, salut à toi Marie-Jo. Re-bienvenue à Rita Labiche Robinson. Personne n'a pas laissé faire. Madam la leve, li pa pile, la li kriye so mari. To finn kas lasenn sa laz la, to pe fer mari dega. Mwa ki ti panse sa laz la, to pou ena lot lokipasion. Li santi mo trouve to eksite, to pe fer mwa santi pa la. Depi lontan to sot mo li, pourkwa mo pa kone? Konbien tan to pou ras mo ledan, to bien atansion. Depi lontan to sot mo li, pourkwa mo pa kone? Konbien tan to pou ras mo ledan, to bien atansion. Moun fini, dife finn alime, wa dir volkan. Dife 50 an, mo te get lezot ki li fer, an li finn arase. Enn move dife sa dife la, dife 50 an. Wa dir seki roule pa pou konpran, kan sa finn alime. Dife finn alime, wa dir volkan. Dife 50 an, mo te get lezot ki li fer, an li finn arase. Enn move dife sa dife la, dife 50 an. Wa dir seki roule pa pou konpran, kan sa finn alime. Laflam! Fer atansion, bien konpran ki mo pe dir avan fer tou komanter. Seki finn amize, finn dekoule, pena tro sa problem la. Finn donn twa letan pou dekoule, to pa finn le profite. Azordi to la finn avanse, aster la ki to dezir sote. Mo finn tann dife tou kalite, sa la mo pa ti kone. Dife 50 an kan li vini, li bril tou lo so pasaz. Depi lontan to sot mo li, to krwar mo pa kone. Konbien tan to pou ras mo ledan, fer twa bien atansion. Depi lontan to sot mo li, to krwar mo pa kone. Konbien tan to pou ras mo ledan, fer twa bien atansion. Wey! Dife finn alime, wa dir volkan. Dife 50 an, fode to get lezot ki li fer, an li finn arase. Enn move dife sa dife la, dife 50 an. Wa dir seki roule pa pou konpran, sa finn alime. Dife finn alime, wa dir volkan. Dife 50 an, fode to get lezot ki li fer, an li finn arase. Enn move dife sa dife la, dife 50 an. Wa dir seki roule pa pou konpran, sa finn alime. Dife finn alime, wa dir volkan. Dife 50 an, fode to get lezot ki li fer, an li finn arase. Enn move dife sa dife la, dife 50 an. E biensir, zot konn tre bien ki mo pou la avek zot ziska 20 er sur l'onde e 21 er sur l'Europe, sur kote Facebook. Me nou pou kontigne. Nou pou kontigne, e wi, nou pou kontigne atraver laradio. Se le www.radiomaurice.com. Wi, se le www.radiomaurice.com. Nou pou kontigne atraver laradio. Me sur Facebook, mo pou la ziska 20 er sur l'onde e 21 er sur l'Europe. Toulezour li pase, toulezour mo gete, mo anvi koze. Mo napa kone kouma mo pou fer pou mo koz ar li. Mwa dan laboutik, mo ti lav enn ver, mo ti tap de gro. Mamzel la pase, mo'nn gagn toupe, mo al koz ar li. Toulezour li pase, toulezour mo gete, mo anvi koze. Mo napa kone kouma mo pou fer pou mo koz ar li. Mwa dan laboutik, mo ti lav enn ver, mo ti tap de gro. Mamzel la pase, mo'nn gagn toupe, mo al koz ar li. Mamzel intel, sa ki apel mo kontan ou. Mwa kan mo pans ou, mo leker sant lavi. Un salut à Luc Samachetti, bienvenue à toi. Un salut à Marie-Jo. Sa ki apel ou bataz kraz mo lego. Mamzel intel, sa ki apel mo kontan ou. Mwa kan mo pans ou, mo leker sant laviger. Kan mo pa trouv enn zour, tout lanwit mo pa gagn somey. Mamzel intel, si mo pa gagn ou, mwa mo pou vinn fou. Toulezour li pase, toulezour mo gete, mo anvi koze. Mo napa kone kouma mo pou fer pou mo koz ar li. Mwa dan laboutik, mo ti lav enn ver, mo ti tap de gro. Mamzel la pase, mo'nn gagn toupe, mo al koz ar li. Toulezour li pase, toulezour mo gete, mo anvi koze. Mo napa kone kouma mo pou fer pou mo koz ar li. Mwa dan laboutik, mo ti lav enn ver, mo ti tap de gro. Mamzel la pase, mo'nn gagn toupe, mo al koz ar li. Mamzel intel, sa ki apel mo kontan ou. Mwa kan mo pans ou, mo leker sant laviger. Kan mo pa trouv enn zour, tout lanwit mo pa gagn somey. Mamzel intel, sa ki apel ou bataz kraz mo lego. Mamzel intel, sa ki apel mo kontan ou. Mwa kan mo pans ou, mo leker sant laviger. Kan mo pa trouv enn zour, tout lanwit mo pa gagn somey. Mamzel intel, si mo pa gagn ou, mwa mo pou vinn fou. Tann mo koze lakontantman dan mo leker. Mo retourn ankor dan laboutik, mo pik mo zafer. Mare nwar fer mwa laboutik ferme, mwa ankor pe pike. Mwa zanfan 7 er ziska 9 er, mo pankor rantre. Mo bann fami ape interdi rod mwa partou. Letan zot zwenn mwa, zot trouv mwa ape balote. Mwa pe koz tousel, mwa pe rir tousel kouma dimoun fou. Lakontantman azordi mo koz ar mamzel intel. Mamzel intel, sa ki apel mo kontan ou. Mwa kan mo pans ou, mo leker sant laviger. Kan mo pa trouv enn zour, tout lanwit mo pa gagn somey. Mamzel intel, sa ki apel ou bataz kraz mo lego. Mamzel intel, sa ki apel mo kontan ou. Mwa kan mo pans ou, mo leker sant laviger. Kan mo pa trouv enn zour, tout lanwit mo pa gagn somey. Mamzel intel, si mo pa gagn ou, mwa mo pou vinn fou. Et voilà, bien sûr, Mamzelle Intel sur le www.radiomaurice.com. Are you ready for the next one? Get set and go! Fer to fami napa le get mwa ditou. Be zot, zot dir mo'nn fer pa bon pou twa. Mwa, mo kone mo'nn fer tou seki bon. Sisli, fer to fami napa le get mwa ditou. Be zot, zot dir mo'nn fer pa bon pou twa. Mwa, mo kone mo'nn fer tou seki bon pou twa, Sisli, Sisli. Fer to fami napa le get mwa ditou. Be zot, zot dir mo'nn fer pa bon pou twa. Mwa, mo kone mo'nn fer tou seki bon. Sisli, fer to fami napa le get mwa ditou. Be zot, zot dir mo'nn fer pa bon pou twa. Mwa, mo kone mo'nn fer tou seki bon pou twa, Sisli. Zot ki bizin panse, konbien tan nou finn viv ansam. Me pena problem, dan nou lakaz, dan nou menaz. Me ki fer zot fer sa, zot pa le get mwa ditou. Dir mwa ki mo finn fer. Zot ki bizin panse, konbien tan nou finn viv ansam. Me pena problem, dan nou lakaz, dan nou menaz. Me ki fer zot fer sa, zot pa le get mwa ditou. Dir mwa ki mo finn fer. Zistwar ki kone ki manier nou lavi deroule. Dan nou lakaz, kan mem personn napa kontan mwa. Mama, pou mwa sa napa fer nanye. Parski mo ena enn fami dan mo kote. Dir azot. Fer to fami napa le get mwa ditou. Be zot, zot dir mo'nn fer pa bon pou twa. Mwa, mo kone mo'nn fer tou seki bon pou twa, Sisli. Zot fer boukou letan, zot fer zwe mo santiman. Mo pa finn dir nanye, lakoz nou toulede. Sisli, twa ki kone sa lamour ki mo ena pou twa. Me mo finn partaze, mo finn viv pou to tousel. Me ki fer zot fer sa, zot pa le trouv nou ansam. Dir mwa ki mo bizin fer. Sisli, twa ki kone sa lamour ki mo ena pou twa. Me mo finn partaze, mo finn viv pou to tousel. Sisli, fer to fami napa le get mwa ditou. Be zot, zot dir mo'nn fer pa bon pou twa. Mwa, mo kone mo'nn fer tou seki bon. Sisli, fer to fami napa le get mwa ditou. Be zot, zot dir mo'nn fer pa bon pou twa. Mwa, mo kone mo'nn fer tou seki bon pou twa, Sisli, Sisli. Fer to fami napa le get mwa ditou. Be zot, zot dir mo'nn fer pa bon pou twa. Mwa, mo kone mo'nn fer tou seki bon. Sisli, fer to fami napa le get mwa ditou. Et voilà, le www.radiomaurice.com. Ah, se koz zot, se mwa, se zot, se nou sur le www.radiomaurice.com. Enn re-bienvenue à tout le monde ki ti la, ki pe revini, ki'nn perdi koneksion, zot pe revini. Alors, il s'agit de Mouna Tip, Gabinou, et Jason McIntosh, Jocelyne Cotte, et puis aussi les autres. Alors donc, et aussi un salut à Marie-Jo, bonsoir et bisous à toi. Et Abdul Saïd Imam Bax, salut à toi Abdul Saïd, et aussi Charles Sheikh Adam, salut à toi. Et voilà, vous êtes à l'écoute de radiomaurice.com, l'émission Se kot zot, kouma nou dir, tranble pa per, amouye napa tranpe. Zot konn enn santer ki nou konn tre bien, ki apel Alain Ramanisum. Je ne sais pas pourquoi sa finn ariv lor la, me on y va koumsa. Nou refer li. Alor, ena enn santer ki zot konn tre bien ki apel Alain Ramanisum. La premie fwa ki li ti poz so lavwa lor enn sante, e la sanson, sete bien sir Liberté Zwazo. Apre, so premie fwa ki li sant enn sante konpletman, li ti sant sa avek enn group ki apel Orage, de l'île de la Réunion, parski li mem ti prodwir le group mizikalman. Alor donk, vwala, se la premie fwa ki Alain ti sant enn sante ki apel Titine. Alor, sa sante la, li demande par misie Thierry, osi madmwazel ou madam, je ne sais pas, sa apel Ti Moustik, Titine avek le group Hommage, avek lavwa de Alain Ramanisum. Sete dan lezane 93, non, 80, non, 94 ou 95, la kot Alain, le group Orage vinn a Lil Moris pou anrezistre avek La Maison de Casilla. Alor donk, Alain Ramanisum ti pe prodwir zot mizikalman, fer laranzman mizikal. Alor, zot inn fer Alain a sante enn sanson an reyone, e donk, li sanz la sanson reyone, li dir koumsa, me sant li an kreol morisien, koumsa lalbom pou gagn ti valer di kote de Lil Moris. Se la rezon ki la premie fwa Alain Ramanisum sant enn sante anrezistre di koumansman ziska lafin. Non, sete pa 92, parski 92, Ti Moustik, se pa 92, 92, le group Casilla n'était pas né, n'est pas encore né. Casilla ti ne an 1994 avek lalbom Zanfan Per Disime. E donk, sete 96, 95 plito, la, kot Alain Ramanisum fer laranzman mizikal avek le group Orage. Vwala. Les nou al ekout li. E deziem sante ki Alain Ramanisum ti sante an antie, sete bien sir la sanson, kouma li apel sa sante la? Mo bliye le nom. L'auteur-compositeur de la chanson était Gérard Louis. Li ti sant sa avek le group Casilla. Sa se deziem sante ki li sante an antie. Alor donk, se, kouma apele, kouma apele, kouma apele? Ah, j'ai oublié. J'ai oublié le nom de la chanson, la deuxième chanson ki li ti sante plinnman. Alor donk, taler, li pou vini, li pou vini dan lespri, me pou linstan, les nou al ekout so premie ki li ti anrezistre e tou antie, ki li ti anrezistre tou antie. Se la premie fwa ki Alain Ramanisum sant enn sante tou antie, e sa avek le group Hommage, le Orage plito, le group Orage du groupe de l'île de la Réunion, Titine. Ote Titine, pourquoi tu bois le rhum comme ça ? Sey gat pa ou sa. Si continue comme ça, tu vas mort. Mi sa arete mwa la. Si mo pa tronpe, mo pe zwe la version réunionnaise, c'est pas celle de Alain Ramanisum. Peut-être, je ne sais pas. Ote Titine, kosa mwa la fer pou tom avek te gate? Ote Titine, minwi la sone, mwa pankor manze, ote. To la finn ale. Eh oui, c'est la version réunionnaise du groupe Orage au lieu de celle de Ramanisum. Je m'excuse. Marmit diri la fini brile gate. Mo le fatige. Kan to va rantre, mwa tizann a kwi. Ti tet boutey de rom, apre ti tom dan kann. Ti maltret amwin, ti zir mwa moman. Kan ti konpran pi, ti fer ton sorti, ti tom dan kanal, kom enn ti marmay. Ti tet boutey de rom, apre ti tom dan kann. Ti maltret E vwala, bien sir, lalbom sa apel Kiltir Anou Pei, Kiltir Anou Pei, e zot konn tre bien. Alor, donk, vwala, seki nou bizin fer mintnan, nou pez sa ti bouton la, nou al rod li. Alor, li, enn tipe pasians avek mwa. Sega la tonbe, leve, kouri, kas kole. Si nou nou fami, zalouzi fleri dan lakour. Koumela lapolis, kanay sirkile. E vwala laversion de Alain Ramanisum. Aye, avoye leker pou le Reunion, avoye leker pou Alain Ramanisum, li sanz li an kreol morisien. Donn mwa ti sign ki mo finn fer pou demare twa, baba. Donn mwa kifer, vini finn sone, mo pankor manze. Kan to finn ale, diri lor dife ape brile gate. Ale, avoye leker pou Ti Moustik, avoye leker pou Ti Moustik. Kan to pou rantre ki nou pou koze. Ah, tu vois, Ti Moustik, sur kot zot, rien ne marque comme musique, rien ne marque, mon ami. Apre to tom dan kann, to koumans matrik mwa. Akoz ou mo mama, lamem twa tom sou, e la ki to pou sorti. To tom dan kanal, kouma dir enn zanfan, kan to bwar boukou rom. Apre to tom dan kann, to koumans matrik mwa. Akoz ou mo mama, lamem twa tom sou, e la ki to pou sorti. To tom dan kanal, kouma dir enn zanfan. Dimoun finn dir mwa ki to kontan bwar boukou. Me mwa, mo sot lwin, mo vinn rant dan to lasiet. Dimoun finn dir mwa ki to kontan bwar boukou. Me mwa, mo sot lwin, mo vinn rant dan to lasiet. Kan to bwar boukou rom, apre to tom dan kann, to koumans matrik mwa. Me touzour mo mama, lamem kan to sou, e la ki to pou sorti. To tom dan kanal, kouma dir enn zanfan. Kan to bwar boukou rom, apre to tom dan kann, to koumans matrik mwa. Me touzour mo mama, lamem kan to sou, e la ki to pou sorti. To tom dan kanal, kouma dir enn zanfan. Donn mwa ti sign ki mo finn fer pou demare twa, baba. Kote twa kifer, vini finn sone, mo pankor manze. Kan to finn ale, diri lor dife ape brile gate. Kote twa titinn, kan to pou rantre ki nou pou koze. Kan to bwar boukou rom, apre to tom dan kann, to koumans matrik mwa. Me touzour mo mama, lamem kan to sou, e la ki to pou sorti. To tom dan kanal, kouma dir enn zanfan. Kan to bwar boukou rom, apre to tom dan kann, to koumans matrik mwa. Me touzour mo mama, lamem kan to sou, e la ki to pou sorti. To tom dan kanal, kouma dir enn zanfan. Kan to bwar boukou rom, apre to tom dan kann, to koumans matrik mwa. Me touzour mo mama, lamem kan to sou, e la ki to pou sorti. To tom dan kanal, kouma dir enn zanfan. Kan to bwar boukou rom, apre to tom dan kann, to koumans matrik mwa. Me touzour mo mama, lamem kan to sou, e la ki to pou sorti. To tom dan kanal, koumadir enn zanfan, to bwar boukou rom, apre to tom dan kann, to koumans maltret mwa, e touzour mo mama, lamem. Et voilà, c'était bien sûr la première chanson que Alain Ramanisum finn enregistrée tout en entier. Ah, ça, c'était sa première. Et la deuxième, c'était bien sûr, la deuxième, c'était Profiter. Profiter avec le groupe Casilla. La chanson était bien sûr auteur-compositeur de cette chanson est monsieur Gérard Louis, interprété par Alain Ramanisum avec le groupe Casilla. Alors, lor sa album Kiltir Nout Pei, alors là, c'est la première fois ki enn Morisien fer enn duo avek enn Reyoné. C'est la première fois qu'un Mauricien chante en duo avec un Réunionnais. Et le premier Mauricien à le faire, c'était bien sûr Babali. Alors, les mo fer zot ekout sa ti morso la. Non, c'est pas ça, c'est pas ça. Mo ti krwar ki sa ti damore. Kouma sa va pou gade? Kisala sega pe deroule? Ou li ti sonn dan mo zorey, mo ti krwar ki sa ti dan mo rev. Kouma sa va pou gade, mi trouv defe lwin laba. Avan pe sone dan mo zorey, mo ti krwar ki sa ti dan mo rev. Kan mo gad ou pe mal pete, mo trouv enn dife lwin laba. Mi kriy wayo, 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 mama gad defe. Kouma sa va pou gade, sa la maloya pou sone. Mo kriye wayo, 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 mama get dife. Kan mo gad ou pe mal pete, sa la nou sega ki pe sone. Ou li ti sonn dan mo zorey, mo ti krwar ki sa ti dan mo rev. Kouma sa va pou gade, mo trouv defe lwin laba. Avan pe sone dan mo zorey, mo ti krwar ki sa ti dan mo rev. Kan mo gad ou pe mal pete, mo trouv enn dife lwin laba. Wayo mama, sa sega maloya kiltir nou pei. Wayo mama, sa sega maloya kiltir La Réunion. Ayo mama, sa sega ravann kiltir nou pei. Ayo mama, sa sega ravann kiltir morisien. Ou li ti sonn dan mo zorey, mo ti krwar ki sa ti dan mo rev. Kouma sa va pou gade, mo trouv defe lwin laba. Sa son roule li bat dan nou leker, sa son triang rakont lasoufrans. Karavann koumans sone, nou dir sa nou sega ki pe bate. Ou li ti sonn dan mo zorey, mo ti krwar ki sa ti dan mo rev. Kouma sa va pou gade, mo trouv defe lwin laba. Karavann pe sone dan mo zorey, mo ti krwar ki sa ti dan mo rev. Et voilà un gros remerciement pour votre présence ce soir de Jérôme, Valère et Quarina, Quarina pour votre présence de la part de Yannick qui fait passer un très bon moment avec vous ce soir. Alors, Jérôme, Valère et Quarina, merci d'être là. Un salut à Kers Holiday. Et juste après cette chanson, mo pe sorti sur le Facebook. Mo pe al tout directement, nou res sur la radio, si zot pe ekout mwa atraver la radio. Alors donc, reste sur la radio. Nou pou ale ziska 4 heures ou 5 heures du matin aujourd'hui. Un salut à Patricia Daniel ki fek zwenn nou atraver lezonn. Malheureusement, nou pe sorti sur le Facebook, nou pe al tout directement vers la radio. Si zot anvi ekout mwa atraver la radio ziska 4 heures ou 5 heures du matin, c'est à zot de le faire sur le www.radiomaurice.com. Sur Facebook, mo dir zot bye bye, au revoir, e zot trouv mwa e zot tann mwa atraver la radio. Bye bye sur Facebook. Bye bye. Un gros rendez-vous sur la radio, sur le www.radiomaurice.com. Bye bye, le Facebook, les Facebookers, bye bye pour ce soir et à très bientôt, jeudi prochain, pour une autre édition de Kabane Sega. Bye bye et à tout à l'heure sur la radio. Continuez écouter la radio parce qu'il faut continuer la radio. Ale, vazi, zot ekout mwa a la radio.